Baitul Ankabut. Sesungguhnya rumah yang paling rapuh, yang paling lemah itu adalah rumahnya laba-laba. Diceritakan demikian oleh Allah bukan nak tunjuk kalau rumah laba-laba itu lembut ataupun rapuh ataupun tak bernilai. Kita kalau tengok cara laba-laba buat rumah dengan keunikan yang ada, boleh tangkap lalat, boleh tangkap nyamuk, boleh tangkap macam-macam di situ untuk simpanan makanan laba-laba itu. Memang nak dibandingkan dengan rumah-rumah yang lain pun rumah laba-laba itu tidaklah mempunyai kekuatan, tapi untuk apa yang diperlukan oleh laba-laba sebagai makanan, dia boleh tangkap berbagai macam serangga. Allah ketika menceritakan rumah laba-laba itu adalah rapuh dan lemah disebabkan oleh kerana Allah menceritakan tentang dalil, hujjah, bukti orang-orang kafir akan ketiadaan iman dan kekufuran mereka kepada Allah dengan pelbagai macam bukti kalau Allah itu tidak ada. Bukti mereka itu kata Allah lebih lemah berbandingkan kepada rumah laba-laba. Jadi Allah ketika menceritakan rumah laba-laba lemah bukan nak tunjuk lemahnya rumah itu, tapi nak tunjuk bukti orang-orang kafir adalah lemah umpama lemahnya rumah laba-laba. Dari segi fisikalnya kalau pegang saja macam ni, rumah laba-laba habislah. Faham dong? Ini Allah ceritakan tentang masalah rumah laba-laba. Allah ceritakan juga rumah kepada lebah. Kita kalau tengok lebah buat rumah itu, subhanallah, desain ukiran lebah itu saya ingat manusia belum mampu nak buat macam lebah buat. Walaupun boleh buat itu KLCC ataupun KL Tower ataupun buat itu dekat Dubai Burjul, itulah. Tapi nak buat macam sebiji rumah laba-laba, rumah lebah dengan keunikan ukiran yang dibuat oleh lebah, manusia belum mampu. Baru dicabar dengan rumahnya lebah. Faham tum? Setiap melihat keajaiban ciptaan rumah yang dibuat oleh makhluk, kita akan membayangkan bagaimana keindahan rumah yang Allah sediakan untuk manusia di syurga nanti kalau beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah ceritakan kepada kita, Allah bagi wahyu kepada lebah untuk bikin rumah? Kenapa tak diberitahu saja terus lebah ini punya madu dan ada obat di dalamnya? Allah ingin memberitahukan rumah makhluk yang mendatangkan manfaat untuk orang lain. Rumah makhluk, penghuni rumah itu bawa manfaat untuk orang lain. Kalau rumah laba-laba, manfaatnya untuk laba-laba sendiri saja. Dia tangkap itu nyamuk ke lalat masuk situ, kena masuk dalam rumah laba-laba, disantap menjadi sarapan laba-laba. Tapi kalau lebah, dia buat rumah untuk simpan di dalam rumah itu benda yang dimanfaatkan oleh manusia. Allah kisahkan juga rumah, tapi tak sembarang rumah. Rumah manusia, rumah makhluk, manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau penghuninya itu orang baik, orang saleh, itu jiran kepada rumah orang yang saleh dijaga juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab berjiran dengan rumah yang di dalam rumah itu orang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis Nabi bersabda, Allah akan menjaga dengan adanya rumah orang yang saleh, jirannya 70 jiran akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena berjiran dengan rumah orang yang saleh. Inna Allah la yahfadhu birrajuli salih waladahu wa walada waladihi wad duwairat allati hawlahu.
Allah akan menjaga dengan adanya orang yang saleh duduk di sebuah rumah, anaknya dan anak kepada anaknya, dan rumah yang berjiran dengan rumah orang yang saleh. Rumah jiran sebelah dijaga oleh Allah, bukan karena jiran sebelah itu layak untuk dijaga, tak, karena berjiran dengan orang yang hampir kepada Allah, orang yang jaga hukum hakam Allah, orang yang dia memartabatkan kedudukan Allah subhanahu wa ta'ala. Jirannya dapat berkat. Walihada dikatakan al-jaru qabla ad-dar. Kalau nak cari rumah, tengok jiran dulu, baru kita beli rumah. Jangan tengok cantik rumah ini, jirannya hari-hari dia tak apa dibuat, pesta dengan khamar ke, entah benda-benda yang mungkar di punya buat tempat itu. Jangan berjiran dengan rumah orang yang mungkar. Kalau dah terlanjur, kita tak tahu dah, kita kena pandai-pandai jaga batasan kita punya halaman pagar sendirilah. Tapi kalau nak cari rumah, tengok jirannya. Dalam hadis al-jaru qabla ad-dar wal rafiq qabla at-tariq. Jiran sebelum kita nak beli rumah, dan juga cari teman yang baik sebelum kita bermusafir. Nak bermusafir, sebelum bermusafir cari teman yang baik dulu. Jangan dah bermusafir baru nak cari teman, takut tak terjumpa yang baik. Faham dong? Hakada beberapa perkara yang perlu diambil perhatian. Dan kenapa Allah subhanahu wa ta'ala ceritakan Allah beri wahyu kepada lebah untuk buat rumah? Yang lain pun haiwan-haiwan juga punya rumah, tapi kenapa Allah sebutkan lebah sampai diberi wahyu khusus untuk bikin rumah? Sebab rumahnya lebah beza dengan rumah haiwan yang lain. Rumah lebah untuk simpan manfaat yang dimanfaatkan oleh manusia, maka Allah asingkan dengan rumah-rumah yang lain tu. Walihada, jadikan rumah kita ini bermanfaat untuk penghuni rumah dan rumah jiran. Kalau kita tak boleh datangkan manfaat ke rumah jiran, kurang-kurang kita punya rumah manfaat untuk penghuni rumah itu sendiri. Macam mana rumah kita boleh manfaat? Biasakan ada aktiviti majlis di situ. Tak mesti dengan jemputan nak buat doa selamat. Buat dengan keluarga, dengan anak-anak ke, dengan suami ke, dengan adik-beradik ke. Jom kita baca Quran tadarus, jom kita buat zikir ke, jom kita buat Asmaul Husna. Family saja, tak mesti ada jemputan. Maka rumah itu rumah yang berkat, rumah yang mendatangkan manfaat, yang kalau Allah subhanahu wa ta'ala melihat akan benda yang ingin diturunkan berupa bala, nampak ada rumah di situ yang baik, penghuninya baik, bala itu pun akan diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah, jangan jadikan rumah kamu macam kubur. Jangan jadikan rumah kamu macam kubur, gelap, tak ada nur, tak ada cahaya. Rumah macam mana? Macam kubur. Kita boleh pasang lampu juga 100 lampu dalam kita punya bilik tidur. Bukan lampu itu, lampu ibadah, cahaya ibadah. Al-baitul ladzi yuqra fihi al-Quran yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardi. Rumah yang dibaca dalamnya Al-Quran akan nampak cahayanya oleh penghuni langit, umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Sebaliknya, kalau tak ada Quran, rumah itu usang, rumah terbiar, rumah tak ada cahayanya karena tak ada aktiviti ibadah. Summa kuli min kulli thamarat. Kemudian makanlah daripada tiap-tiap jenis buah-buahan. Dan itu lebah kalau makan buah-buahan, intisarinya yang dimakan oleh oleh lebah. Maknanya diambil itu sari, manis bunga. Tujuannya untuk diproses dalam perut lebah itu, dikeluarkan daripada perut lebah itu minuman yang begitu lezat. Bukan hanya lezat, menjadi ubat dan penawar kepada pelbagai jenis penyakit, yaitu madu. Faham tu? Ada benda something kepala hilang nak cakap apa tadi. Aywa. Salah seorang daripada
sahabat Nabi bernama Asim ibn Thabit. Asim ibn Thabit salah seorang daripada Qurra. Qurra ini orang yang ahli dalam Al-Quran, yang dihantar oleh Nabi untuk mengajarkan Al-Quran di sebuah perkampungan, yang orang kampung itu datang ke tempat Nabi minta didatangkan ustaz atau pendakwah. Maka datang kepada Nabi minta supaya dihantarkan pendakwah mengajarkan Al-Quran. Nabi hantarkan beberapa orang, di antaranya adalah Asim bin Thabit sebagai ketua kepada grup. Dalam perjalanannya, orang yang datang meminta kepada Nabi ini, meminta pendakwah dan guru, dia berkhianat. Pada akhirnya di tengah perjalanan berlaku satu pergaduhan yang dibantu oleh beberapa pemberontak yang memberontak kepada sahabat Nabi ini. Akhirnya ramai daripada sahabat Nabi yang mereka adalah orang-orang yang ahli dalam Al-Quran terbunuh. Salah satu daripada mereka adalah ketuanya, yaitu Asim ibn Thabit. Asim ibn Thabit yang terbunuh dalam kejadian itu, perompak-perompak itu ingin memenggal kepala Asim bin Thabit dan ingin dijual kepada seorang perempuan bernama Sulafah. Sulafah ini memberikan satu tawaran kepada sesiapa yang boleh membawa kepala Asim bin Thabit akan diberikan hadiah. Dan Sulafah ini berazam untuk minum arak daripada tengkoraknya Asim ibn Thabit. Dia kadang-kadang sebagian manusia ini adalah lebih teruk berbandingkan kepada haiwan. Sebab apa? Sebab tak ada hati nurani yang dimanfaatkan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang itu. Lebih teruk. Faham dong? Maka orang-orang itu, sebab kenapa Sulafah berbuat demikian? Sulafah mempunyai anak yang hadir dalam peperangan Badar, yang anaknya terbunuh dalam peperangan itu. Yang membunuh adalah Asim ibn Thabit. Dendam ibu untuk anaknya kepada Asim bin Thabit menyebabkan ibu itu ingin membeli kepala Asim bin Thabit. Artinya apa? Siapa orang yang berjaya untuk membunuhlah. Dan juga nak minum arak, nak cari kepuasan dendam yang disimpan selama dia itu menyimpan karena menyesali dan sedih anaknya itu dibunuh oleh Asim ibn Thabit. Dia terkadang emosi kalau tidak dikontrol, walaupun emosi itu ada kepada setiap orang, tak ada seorang ibu yang tak susah hati kalau anaknya dibunuh oleh orang lain. Tetapi satu tindakan di luar emosi, melebihi daripada emosi, ataupun tindakan yang diambil melalui sifat emosional, dia pastinya akan tidak menepati kepada kebenaran. Maka dia pun berkata demikian. Asim bin Thabit ketika dihampiri oleh perompak itu untuk dibunuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala hantarkan lebah untuk sengat kepada semua orang yang datang itu nak menghampiri kepada Asim bin Thabit. Disengat oleh, tak tahu daripada mana lebah itu boleh datang. Mungkin kot pasal salah satu tempat sarang lebah itu adalah di bukit-bukit dan gunung-gunung. Maka dihantarkan bahagian daripada wahyu juga. Allah hantarkan itu lebah banyak dan sangat kepada orang-orang perompak itu. Sehingga kata perompak itu mengatakan, tak apa, kita biarkan sampai itu lebah pusing saja di sekeliling jasadnya Asim bin Thabit, sehingga orang tak berani dekat. Dekat sikit sengat, dekat sikit sengat. Siapa nak tahan sengatan lebah? Kalau ingin tahu boleh try nanti. Kemudian kata mereka mengatakan, tunggu petang nanti. Petang nanti kita tengok, kita boleh ambil. Kita potong kepala Asim bin Thabit. Sampai lebah itu pergi dulu, ditunggu sampai petang. Petang pada balik didapati Asim bin Thabit jasadnya dah tak ada, dibawa oleh lebah, dilindungi, dijaga, diselamatkan oleh lebah. Jadi tentera kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab ingin melindungi orang yang hafiz Al-Quranul Karim. Tayyib, ada berkenaan dengan beberapa keistimewaan yang ada pada lebah.
Allah menyuruh kepada lebah itu untuk makan makanan daripada sari bunga atau buah-buahan, dan lalu ikutlah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan bagimu. Apa makna ikut jalan yang dimudahkan? Itu lebah, dia pasang sarang dia, baik itu di pokok atau di mana, di gunung. Kalau pokok itu di hutan, ada berapa ratus ribu pokok, mungkin berjuta pokok di hutan. Macam mana lebah itu boleh kenal yang mana satu pokok yang disimpan rumahnya? Kalaupun ada sekian banyak rumah lebah di situ, yang mana satu boleh tahu lebah itu ini rumah aku? Jangan-jangan pun silap masuk rumah orang. Makanya dikatakan fasluki, fasluki subula rabbiki dzulula. Wahai lebah, keluarlah kamu daripada sarang kamu, rumah kamu, pergi cari makan. Laluan kamu itu untuk pergi cari makan, laluan yang sama akan menjadi laluan kepada lebah itu untuk kembali ke rumahnya, supaya tak sesat jalan. Tak ada signboard lebah untuk bagi tahu ini rumah aku. Tak ada jalan SS 1 struk berapa, tak ada. Dia ikut dia punya insting yang Allah letakkan kepada lebah untuk tahu kemana dia pergi. Fasluki subula rabbiki dzulula, yakni dimudahkan jalan lebah pergi cari makan, dimudahkan jalan lebah untuk balik ke rumahnya. Kenapa Allah mudahkan? Sebab apa hasil daripada keluarnya lebah untuk cari makan, daripada makanan itu disimpan untuk dikeluarkan daripada makanan itu bukan najis, tetapi perkara yang boleh dimanfaatkan oleh manusia supaya tak terbuang merata-rata, disimpan, ditunjukkan jalannya untuk balik, disimpan di rumahnya supaya manusia boleh ambil manfaat. Untuk manusia yang degil ini juga, yang tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita boleh tengok Allah, kita beli, ini madu Yaman, ini madu asli. Coba kita berfikir, ini lebah ini yang kasih keluar madu. Allah kisahkan dalam Quran, nama surat itu pun diberi nama surat madu yang kita minum, kita makan dengan roti ke, dengan apa ke, semua. Pikir kepada lebah yang kasih keluar ini, macam mana dia taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, macam mana diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, macam mana dimudahkan jalannya untuk ini lebah. Kalau dia ada macam manusia, ada lawyer di saman kita semua, ada lebah pasal kita minum madu tak taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Disediakan untuk kita, susahnya lebah pergi cari itu, balik lagi disimpan, cari balik, macam tu. Untuk manusia yang degil, tidak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakhruju min butuniha, keluar daripada perut lebah itu, syarabun mukhtalifun alwanuhu, minuman yang pelbagai warnanya. Oleh karena itu kita nampak madu itu warnanya kuning, ada yang coklat, ada yang putih. Bukan, yang putih ini tak asli nih, ini gula, ini nampak ya. Tak, madu itu pelbagai, memang warnanya macam-macam. Ada yang coklatnya coklat pekat, yang palsu pun campur dengan gula merah itu pun ada juga, tak dinafikan. Tapi memang original madu itu mempunyai pelbagai warna. Ada yang putih, ada yang kuning, ada yang coklat, ada yang coklatnya pekat dan lain sebagainya. Mukhtalifun alwanuhu, minuman yang pelbagai dipunya warna. Fihi syifa'un linnas, pada minuman itu ada syifa', penawar, obat, perawat untuk manusia. Allah ceritakan tentang madu, pelbagai dia punya warna, dan Allah menceritakan khasiat kepada madu, yaitu mendatangkan manfaat berupa obat dan penawar. Hanya menjadi persoalan, adakah madu itu ubat kepada segala penyakit atau kepada sebahagian penyakit? Apa jawabannya? Allah tidak ada mention di sini berkenaan dengan penyakit apa yang boleh disembuhkan melalui madu. Tetapi Allah hanya sebutkan kalau madu punya khasiat sebagai
penawar atau ubat kepada penyakit. Maka di dalam hal ini selagi Allah tak sebutkan jenis penyakit apa yang boleh disembuhkan dengan madu, tetaplah kita berkeyakinan bahwasanya yang disimpan oleh Allah penawar kepada madu adalah kepada segala penyakit, dan tetap keyakinan kita kepada madu sebagai wasilah penawar kepada penyakit hanya sebagai sebab yang mendatangkan kesembuhan itu pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana juga Panadol, painkiller dan lain juga dia punya ubat-ubat itu sebab untuk kita mencari kesembuhan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tu? Usahakan kalau ada apa sedikit penyakit apa semua dahulukan madu. Tapi kalau boleh yang original, kadang-kadang madu bawa penyakit bukan pasal madunya, tapi oleh kerana madunya itu palsu. Dia punya campuran gula itu adalah lebih daripada madu yang asli. Kalau dalam hadis saya bacakan ini, hadis Nabi SAW, beliau bersabda, alaikum bisyifa'ain, hendaklah kamu berpegang kepada dua perkara yang mendatangkan kesembuhan, al-asalu wal Quran, madu dan Quran. Ini dua perkara yang menjadi sebab datangnya kesembuhan. Di zaman Nabi SAW, seorang datang kepada baginda Rasulullah dan memberitahukan, ya Rasulullah, adik saya sakit. Maka kata Nabi mengatakan, berikan kepada dia madu. Diberikan madu. Beberapa hari abangnya datang balik, ya Rasulullah, sakitnya makin teruk. Kata Nabi bagi tahu, beri lagi madu. Dikasih lagi madu. Dibagi madu yang kedua, makin teruk. Balik lagi bagi Nabi SAW, ya Rasulullah, keadaannya makin teruk. Kata Nabi SAW kali yang ketiga, sadaqallah wa kadzaba batnu akhika, yang maha benar Allah, yang penipu adalah perut adik kamu. Kasih lagi madu. Dibagi madu yang ketiga, baru datang sembuh. Artinya terkadang proses kesembuhan itu adalah berbeza-beza. Ada yang kepada keadaan mungkin lebih teruk dulu untuk sembuh, ataupun boleh meningkat terus up untuk dia boleh sembuh. Walhasil, madu adalah penawar, dan tidak mungkin Allah menjadikan madu yang disimpan sebagai ubat menjadi sebab datangnya penyakit, kecuali bila mana ketentuan ajal itu akan datang kepada orang tersebut, diubati atau tak diubati tetap akan meninggal dunia. Dan yang kedua adalah zat madu itu sendiri mungkin bercampur dengan perkara yang tak baik ataupun yang bukan original, mungkin akan mendatangkan perkara yang tidak baik, tetapi bukan karena madunya, karena perkara yang sudah bercampur dengan madu tersebut. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun, sesungguhnya pada lebah dan pada madu tersimpan tanda-tanda kebesaran Allah bagi mereka yang mahu bertafakkur. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin syai'an innallaha alimun qadir. Allah menciptakan kamu kemudian mematikan kamu, dan di antara kamu ada yang dikembalikan kepada peringkat umur yang paling lemah supaya dia tidak mengetahui lagi sesuatu pun yang pernah diketahuinya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha berkuasa. Allah menyentuh tentang salah satu daripada tahapan perubahan manusia melalui umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ini mengalami 3 peringkat umur. Peringkat umur pertama adalah umur yang dinamakan umur lemah, dan peringkat yang kedua adalah sehat, dan peringkat yang ketiga adalah lemah dan tua.
firman Allah Subhanahu wa taala, Allahu khalaqakum min dha'fin. Allah menciptakan kamu daripada kamu itu lemah. Tsumma khalaqakum min ba'di dha'fin quwwah. Kemudian Allah menciptakan setelah kamu lemah itu kamu jadi kuat. Tsumma khalaqakum min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Setelah kamu kuat, Allah ciptakan kamu lemah dan tua. Jadi manusia ini mengalami 3 proses. Lemah, kuat, lemah. Lemah pertama, lemahnya karena unsur umur kanak-kanak yang memerlukan kepada perawatan, pemeliharaan, penjagaan untuk meningkat menjadi kuat. Tahapan yang kedua, umur yang muda. Umur yang muda ini prosesnya antara di atas 20 atau 30 sampai ke peringkat umur 50, dan setelah itu mulai merosot kembali kepada usia tua. Dalam usia tua ini terbagi menjadi 2 bahagian. Ada orang yang dipercepat usia tuanya untuk tidak sampai kepada usia yang namanya ardalul umri yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini. Apakah ardalul umri? Usia nyanyuk, karena tak tahu apa yang ia sebelum ini dia tahu. Usia ini namanya adalah ardalul umri. Walaupun kita tak boleh nak pastikan berapakah usia seseorang itu boleh sampai kepada nyanyuk, untuk nak detect itu manusia usia sekian mesti nyanyuk, susah kita nak dapatkan secara pasti berapa. Tetapi bila mana seseorang sampai kepada satu peringkat usia yang tak tahu apa yang sebelum ini dia tahu, adalah usia itu adalah usia ardalul umri atau usia nyanyuk. Usia ini yang Nabi berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala untuk tidak sampai kepada usia nyanyuk, yakni berlindung kepada Allah daripada usia nyanyuk. Ini proses perubahan umur yang ada pada manusia. Oleh sebab itu, di antara sebab utama yang seseorang itu dapat terelak daripada usia nyanyuk adalah hifdzul Quran. Orang yang menghafal ataupun orang yang rajin dia bersama dengan Al-Quranul Karim akan terelakkan daripada usia nyanyuk. Allahu khalaqakum tsumma yatawaffakum. Allah menciptakan kamu lalu Allah mematikan kamu. Datangnya permulaan itu, existence itu datangnya daripada Allah. Penghabisan pun ketika ditiadakan adalah Allah juga yang melakukannya. Oleh karena demikian, manusia ketika dicipta dan wujud itu bukan manusia yang mewujudkan, maka tiada hak bagi manusia yang ada untuk meniadakan dirinya dengan bunuh diri umpamanya, ataupun sebab itu hak mutlak Allah untuk mengambil nyawa, seperti mana Allah meletakkan nyawa. Yang letakkan nyawa Allah sendiri yang berhak untuk mencabutnya. Manusia bila mana mencabut nyawanya sendiri dengan bunuh diri dan sebagainya adalah melangkahi hak otoriti veto Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini tidak ada dosa yang lebih besar daripada orang membunuh kepada dirinya sendiri, sebab menyamai Allah di dalam ciptaannya ketika menciptakan ataupun ketika untuk mencabut nyawa tersebut. Wallahu khalaqakum tsumma yatawaffakum. Allah yang menciptakan, Allah juga yang mematikan. Maka dengan demikian seseorang yang beriman kepada Allah akan menyadari bila mana tiba waktu ajal kepada kita ataupun kepada orang lain, maka tidak ada yang kita lafazkan kecuali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yakni kita milik Allah dan kepada Allah kita akan kembali. Siapapun orang yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, tak kira sejauh mana dekatnya orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab kita berkeyakinan nyawa hanya dimiliki oleh Allah, diletakkan bila-bila masa oleh Allah dan akan dipanggil juga bila-bila masa oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berinteraksi dengan kejadian bila mana perkara itu terjadi di hadapan kita dengan ridha dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala.
baik kalau dikatakan kalau seorang itu anaknya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, seorang atau orang tua akan berkeyakinan anak itu adalah amanah dari Allah, dititipkan kepada kita, dan bila mana diambil balik maka kita menyerahkan kepada yang mempunyai amanah, yang kalau kita tak ridha maka seakan-akan kita akan mengatakan kita tidak menunaikan amanah ni Allah titipkan kepada kita, kita kasih balik. Bila masa dia nak, maka seorang beriman kepada Allah akan tahu dan yakin bahwasanya apa yang berlaku berkaitan dengan wafat itu adalah hak mutlak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. InsyaAllah kita akan sambung kelas ini di waktu yang diizinkan oleh Allah kemudian pada ayat yang ke-71 InsyaAllah surat An-Nahl. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan sebentar tadi daripada ayat-ayat yang mengajak kita untuk bertafakkur akan ciptaan Allah, nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga mimpi berkaitan dengan juga lebah dan sebagainya, menjadi pengajaran kepada kita dan menjadi kita semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan semakin kenal kepada Allah melalui nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin membesarkan Allah melalui nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.